Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumamawa. This is Comrade Mtanyi wa Limpopo FM. Kulingani zambiri kunjaku zimene zabadwa zina kuzimva ndi kumazifunsaso mafunso kuti koma nkhanizi zili ku Malawi konkuno. Choyamba ndinene kuti nkhani ndizochuluka pa tebulo panga, nkhani za madandaulo tikuyenera tiyankhule, chifukwa pali nkhani zina tikakhala osaziyankhula nkutheka kunena kwake kuzikhala zonena kuti sitimadziwa mukanatiziwisa ndeti kufuna tiyaziwise aboma amene alipo pano zimene zikuchitika kunjaku, chifukwa ngati simuzidziwa mukamazauzidwa siku lina zizakhala zolakwika kuti bwanji simmatuza nthawi imene ija. Nde ife tinene sitichosera situonjezera, komano ndi nkhani zambiri kuli mbali ya apolisi amene akudandaula. Ino a TPP mukuziwa apolisi amene anagwira ntchito kukuthandizirani kuti mulowe mboma. Chinthu chija cholowa mboma chija pali amalawi ena timachitenga chopepuka kwambiri, koma tisachitenge chopepuka. Zinatengera mtundu wa anthu, gulu la anthu kuthandizira ndi kugwira ntchito zina zimene angakhale ena sakanatha kuzigwira. Chipani cha DPP musaiwale, chipani cha DPP musaiwale kunena kuti munayitana tu anthu kuchoka kurashi, koma palibe chimene amachidziwa, koma amalawi anagwira ntchito yotamandika. Amalawi anagwira ntchito yotamandika. Lero anthu amene aja ose aja ndi fokolo, koma 2030 tikwakumbukira anthu amene aja. Limpopo ndi Comrade Mtanyiwa ndingofuna ndingokukumbusani mwina mwayiwala utenga ndifuna upite kwa azikulu akulu a chipani cha DPP. Ndifuna ndingokukumbusani mwina mwayiwala, komanso ndili ndi mautenga awiri atatu amenenso anthu akuyankhula zimene zachitika ku parliament, kunena kuti mali shasha, mali dododo, mali lialialia azidulidwa. Utenga oyamba ndifuna upite kwa president wa dziko lino apita Mutharika. Musanamizidwe ndi anthu kunena kuti tinakumana ndi Comrade Mtanyiwa ndipo tamthandiza. Ndikufuna ndibwereze a president a dziko la Malawi, musanamizidwe ndi munthu wina aliyense kunena kuti tinakumana ndi Comrade Mtanyiwa, tinakumana ndi anyamata ali Limpopo FM, tinakumana ndi Wabakiri TV, tinakumana ndi anyamata amene anapasi mathematic machine tapasa
ndalama palibe wina aliyense amene wapasidwa kena kalikonse. Ndabwera kusayankhula izi chifukwa chonoti pali anthu ena ake, pali nduna zina mukupitirizabe kunena maboza, mukunyamuka kukamuuza Peter Mutharika kumuuza noti mwamuona comrade Mtanyiwa pano akupita ndikumayendera anthu. That money is from my own pocket, ndi anthu amene ndimagwira nawo ntchito anthu 31 a 4 regions organization amene timasonkha ndalama mwezi wina uliwonse. Aliyense amene amasonkha ndalama mwezi wina uliwonse 50,000 kwacha, anthu 31 anazipereka kumasonkha. Ndipo pali anthu ena ozipereka akufuna kwabwino amene amatithandizira nkumatipasa 10,000, 15,000, 20,000, anthu akufuna kwabwino. Pali munthu wina wakubalaka ataona mmene tikupangira zinthu zathu, anatulusa ndrama yokwana pafupifupi 200,000 kuthandiza 4 regions organization. Ndi a president nimafuna ndinene pasapezeke nduna ina yabodza ndizandikhuza kwambiri after nditalira ndikudandaula pa ntchito imene ndinagwira kuthandizira mbali imodzi. Ndimabwereza kunena kuti dziko limaziwa, dziko lili ndi umboni, linamva. Mwina ali ndi umboniso wochuluka ndi MCP kuti komadi zona munthuyi anagwira ntchito. Koma lero mukupita kwa Peter Mutharika ndikumakamuza Peter Mutharika uja kunena kuti comrade Mtanyiwa tinakumana naye tampasa ndrama, mwakanipasira kuti ngati message yanga munasiya kuilabadira nde munakakumana nane kuti it's very unfortunately Mulungu akukhululukireni. Ndikuvutika usana ndi usiku ndi gulu la 4 regions organization kupanga kuthekera kuti tikathe kufikira anthu ochepa amene tingafikire. Tinapita kuchipatala kuzomba kukaona odwala. Wiki yatha yomweyi tinali kwa Thomas kwa 4 pence kumene tinakapeleka ma wheelchair kwana olumala ndikuperekanso zinthu zina zimene tinaononga pafupi 2.5 to 3 million ndrama zongosonkha tokha a organization ndi anthu akufuna kwabwino kutithandiza. Lero nduna ya mtunthu, nduna ya tunthu kumene kundiye kunditokosa, kumene kuku kundiye kunditokosa. Sindikutchula ndi mayina anthunu koma kumene kundiye kunditokosa. Stop going kwa Peter Mutharika ndikumakanena maboza. Ndi chifukwa chake lero anthu amene agwira ntchito yotamandika mukulephera kwathandiza. Ndizomvetsa chisoni Amalawi tikamakamba ena amaona ngati kuti mwina tikungodana nawo. Kunali gulu la anthu limene linatenga nawo gawo kuti boma ililili libwere iliso tinasonkherana tinene choncho boma ilili ndilosonkherana lija lapita lija anthu anasonkherana ndi Chilima iliso linali losonkherana ndi magulu osiyana-siyana. Kunali ma activist, kunali a Pastor Shumba, kunali Amunyanane, kunali a Boni Kalindo, kunali Anyani Wampongo, kunali Amuna and a half, kunali Let Ben Longwe, Chisanzo Gondwe, Steve Chimwaza, kunali Anyamata Ali Mpopo FM, kunali Wabakiri TV. Ndipo kunali Anyamata Ankhanga Zaona, kunali a Innocent Mutolo, kunali Akalonga Boys, kunali Brother Salo ndi yawo FM komanso Yanga FM, Lighton Mangochi, Bire Banda, Palombe Boy, a Bishop Kachenje, ndi ena amene sindingathe kuwatchula amene amakuwa usana ndi usiku kwauza anthu zonena kuti iyayi tiyeni tisakavotere MCP tiyeni tikavotere DPP. Anthu amene aja anavomereza kunena kuti ife ndife agalu, ife ndife zisiru. Koma lero ndizomvetsa chisoni kunena kuti gulu lina limene ineyo ndimagwira nalo ntchito pa ground
lalikuli limene limagwira ntchito za mafaiba amene amagwira ntchito a IT. Lero anthu amene aja asandukanso zitsiru. Komano mukudziwa zonoti kutsogolo tikupitaku kuzakhalanso zisankho 2030. Anyamata amene analimbana ndi smartmatic kunena kuti smartmatic ija ifike posagwira ntchito, jaji uja ndikumafika ponena kuti mukakapanga zanu za smartmatic izo koma tikamalizira ndi kuwerengera pamanja. Smartmatic inalephera kugwira ntchito chifukwa chonoti anthu anayigwira ntchito. Lero anthu onse amene anagwira ntchito ku smartmatic aja lero afika pomapempha ndalama ya renti. Lero afika zomapempha ndalama zoti agule chokudya ngati anthu sanagwire ntchito yotamandika. Zona DPP dziwani kuthokoza munthu akakuchitirani zabwino. Mwapereka chimanga, kodi chimanga chimenechi anthu azingokukuta sichifuna ndiwo zimenezo anthu azingotolanso mu msewu kapena pazifunika ndalama. Tikamayankhula chonchi tukanga titikulakwisa. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti anyamata amene anagwira ntchito ndikuti kunabwera tumalasha amene analephera ntchito koma popita anapita ndi ndalama zawo. Lero ndikuyankhula pano Peter amene timangonti Peter mwachidule timati sapesa chifukwa chonoti samapesa sisi lake limaoneka losapesa koma ndimene amakhalira. Amalawi kuti mumuone Peter olo ndikutumizireni chithunzi cha Peter mumuone mukhoza kumva chisoni. Amalawi kuti ndikuoneseni Peter amene ndikumchasa pesa mukhoza kumva chisoni kuti mumuone kuti munthu uyu analolera kunena kuti aphedwe. Anachita bongozi ya galimoto chunuchi chinasala pang'ono kuduka. Mzimu wa Klaus Chilima uzusa mumtendere. Klaus Chilima ngakhale anthu ena timamtenga somehow, but Klaus Chilima anali munthu wabwino. Anamtenga munthu amene ndikumpitisa ku chipatala atapanga ngozi. Ndikuchira koma ndikuti kuti mumuone Peter Amalawi mukhoza kumva chisoni. Lero Peter amalimbana ndi Daudi Sulaimani. Kupita uku Daudi zawo zimene amaziziwa kukanika. Peter amaenda mothawa. Peter amagona mgalimoto kukhala mgalimoto osati nyumba. Kufuna DPP iwine. Lero mukufuna kunduza kuti Peter osampasa ntchito ina iliyonse. Anyamata amene Amalawi anthu amene anapa smartmatic machine aja tisiye zaifa pa social media ife ndifa galu tavomereza. Anyamata amene anapa smartmatic machine lero onse ndizisiru. Kunali Miami Konkolongo lero amene yoyo wapasidwa ntchito kumakra chifukwa chonoti ndi mulomwe. Maxford Somanji anagwira ntchito yotamandika. Richmond Ndula, Charles Foja ndiponso Mr. Mopiwa anagwira ntchito yotamandika. Koma lero a DPP anthu amenewa mulibe nawo alibe ntchito. Charles Foja, Maxford Somanji, Mopiha, Miami Konkolongo, Peter Sapesa anagwira ntchito yotamandika.
lero anthu amene wasimuzafunaso tikamapitaso kuzisankho zinazo anthu amene wasimuzafuna. I'm just mentioning just a few amene anagwira ntchitoyi. Nde kuli apolisi anditumiziranso nawonso mndandanda wawo, apolisi amene anathandizira kuti DPP ibwere mboma, amene amapereka ma information pano zili pakuti palibe ndi wapolisi mmodzi yemwe amene mwamuganizira anaponyedwa mmamizi mwamoti mukachose kumene kuja bwererani kumene mmagwira zintchito zanu anthu aja akadali konko akudandaula. Ndekuli aame akudandaula, a DPP ngati aliyense akudandauleni, department ina iliyonse ikudandauleni. 2020 mbwereraso mboma. MCP inali ndi kuthekera konse kobwerera mboma, amadalira ndalama ndipo anaononga ndalama pafupifupi 7 billion kuti abwerere mboma, koma ali kuti mukuchedwa ndi kutenga ndalama, mukuchedwa ndi kugula malo mulilongwe. Tikungomva zonena kuti abale athu akuluchenza ambiri apeza malo mulilongwe, zonse zoti zikumveka, koma tikamazinena anthu amatizaboza. Koma mmafuna the nation ikabwera ikalemba kuti kuli zakuti, nde amalawi timabwera ndikukhulupirira Times yalemba chakuti azipani zakuti ayankhula zakuti tikayankhula ife ali mpopo kukhala oyambirira timatenga kuti ndizaboza. Lero ndikuyankhula pano ndizomvesa chisoni kuti anthu ena mwamba mukupitirizabe maupo ama Jeni Ansah. Ndifuna ndikuziwiseni mtundu wa Malawi pa social media pabwera nkhani zokhuzana ndi Jeni Ansah, zonsezo ndizaboza. Akuti a Jeni Ansah anapita kwa Sing'anga kukafuna mankhwala kuti amuphe Peter Mutharika. Zonse mukuzitenga kuti anthu akufuna udindo. Zinthu za Malawi sizinayambirero, zinayamba kale. Munthawi ya Kamuzu, Otto Chirwa ndi Dunduzu Chisiza ananamiziridwapo kuti akufuna kumupha Kamuzu. Ndi zimene zinachitika, Achilima kumanamiziridwa kunena kuti akufuna amuphe Lazarus Chakwera. Zimene zinapangisa anthu aja kukamupha Chilima. Kodi ma vice president iwa kweni vuto ndi chani? Ndinanena siku lina kuti bwanji udindo wa vice president tingoutesa usakhalepo, chifukwa ukhanga tukubweresa mavuto ambiri timaufuna. Ngati sitipasiro vice president ambiri timaufuna. Lero you are creating fake stories kunena kuti my Jeni Ansah anapita kwa Sing'anga akufuna kumupha Peter Mutharika. Are you having evidence? Are you sure akulu ku DPP? Siku lina ndikazafika potopa ndizayankhula ndikwauza ama Jeni Ansah kuti tausiyani udindo anthu autenge tione ngati atenge zaka ziwiri nawo angati angaende nawo chitsogolo. Zinthu zimapheka tikamaziona, zimapheka tikamaziona, ena akapasidwa ena akakhala nazo, koma kuti zibwere pa ife sitingakhale ndi kuthekera, sitingakwanise. Let's stop this nonsense akuluakulu ku DPP. Tatiyeni muyendere limodzi muchite boost chipani cha DPP kuti 2030 anthu azakukondeni. Chimanga inde ndi chimenecho tachilandira, koma chifune ndalama zokagula matemba, ndalama zonena kuti anthu nawonso agule konkuku. That's why muli kalikiliki kugula malo, kugula nyumba, kusegula makampani, kupanga ma business osiyanasiyana. Anthu ena kuti apange nawo ma business yo mukwakomerera, simukwapasa ma contract. In 6 months
months anthu alemera in 6 months osauka amphawi aja akadalipo aja in 6 months palibe chasintha payo kunena kwake tikudikira budget inu mwalemera budget iyo isanatuluke bwanji nanunso simmadikirira budget haya tikudikira budget iti budget yake inu nanga mwalemera bwanji popanda budget funso likhale limeneli enawa azidikira budget koma nanga inu kulembana ntchito tikulembana ntchito pachibale ena mpaka tikulemba ine nkulemba bwezi langa ndipo kuti ndibwere ndi listi ya nduna zonse kuti ndilongosole kumpoto kupezeka munthu mmodzi amene mwina ali nduna yaboma kapena awiri chifukwa munthu ngati ndi mulomwe wakwakatira kumpoto kapena munthuyo wakwakwatira ku eastern region ndikumanena kuti amene yoyo ndi wakumene koko pamene kumene koko ndikokwatiwa ndikayang'anisisa ndikatenga mndandanda wonse wa utsogoleri umene tili nawo sindikufunatu kulowa m'maudindo ena kumaota bodi ndi kwina kotero kumene koko ndifikako koma tingoitenga panelo yonse ya nduna iji chilazilo palombe tcholo sikusiyana chani ndi MCP tikatero talakwisa chilungamo chimawawa apita Mtalika ngati mukundimva takonzani zinthuzi ndimanena kuti it's not too late nthawi ilipo mukhoza kukonza koma mukungopitirizabe kuononga ndiye tizikhala tisamayankhule DPP hayi zimene amalawi timayembekezera sizizi kukuwa kumene timakuwa kuphedwa kumene timafuna tiphedwe anthu nkumati saka sizizi sitimayembekezera kuti tizizamva izi tizizaonanso izizi konzani mukuyenereka kukonza nyumba yanu tena sitingathe kusiyanisa chipani cha DPP ndi MCP mwina ubwino wa DPP ndikuazuza anthu kukhala nawo ndikumazunza MCP imamphera atu munthu uja koma muzikhala naye munthuyo koma munthu yaziona nyekwe It's very unfortunately kuti zimene timavotera Malawi zimene timaganiza Malawi is not what is happening on the ground. Ziwanichi tinavota ifedi kwambiri silikoda za Malawi sinavota DPP ngati chipani kapena makuvota lapungu kuti timakukondana ambiri timangoti khala uniform chifenena kuti tikupera ngole mwasa pita kutsalira so mind you nthawi ngachitsiru zomwe zimene mukupanga chikamadza kukumbutsani msamadza dandaule chifanza is no way inuyo kugala kugona kuganiza mai wabwino bwino ndipo timali kulemekezani mai na vicha ngukhala nkhani zopepera ngati zimenezi chilango chikusowa chilango chowapatsani chikusowa ogwirira chikusowa chilango chowapatsa kodi kumangidwa mama mangidwa ajezanthu zaka zambiri mbisi muona chiba cha chilango akati anthu ongokanika ndiye inuyo mwangoona kunena kuti basi chize ndiye chabwino kuti ife tivomere kuti pali nkhani kwa malaria pitani mukati ule chokodzeracho tione kuti a DPP ndi ma expert odziwa kuganiza.